Cinta geutanyoe makhluk Allah terhadap Allah, ureuëng nyang ibi manfaat terhadap makhluk nyang laén, terhadap ciptaan Allah, terhadap itu ureuëng laén. Nyan muphom ata sang ikot. Ha, maka lé geutanyoe buna yaitu manfaat kepada ureuëng laén. Toh contoh, lam hadis bina Nabi. Bak saboh uroe dan sahabat, "Ya Rasulullah, peue buet nyang paleng göt?" Buet nyang paleng göt donya ureuëng nyang peuseunang até ureuëng laén. Ha, peuseunang até kiban, peuseunang até meusti susah. Ka peuseunang. Kon surah yaitu peuseunang até ureuëng laén, peuseunang inong janda, taék rumoh jih malam, peuseunang até jih. Nyang kon surah yaitu peuseunang até rot nan. Nyoe surah peuseunang yaitu nyang di agama nyoe. Nyan cit brat seunang jih. Ai nyan karena pertanyaan jamu yo masa Rasulullah deungon geuduek lam hadis nyoe likot cit. Ha, deungon geuduek-duek ngon sahabat geupeugah lé Nabi, ubena buet mandum seudeukah. Ubena buet göt mandum seudeukah. Tanyong lé sahabat. Berarti ubena syahwat-syahwat asai tapeuduek mandum seudeukah mandum Rasulullah. Nyang Rasulullah, meuseu tapasoe syahwat lam hareuem, nyan seudeukah cit. Kon geupeugah Rasulullah, nyan yaitu hareuem. Nyan, enteuk tanyong umat droe na inong janda, patrek hana lakoe, hana soe tung-tung lé, bah kujak droe simalam. Nyan hanjeuet nyan. Nyan hareuem.